Alumnonan den examenklas, e periodo aki ta un periodo sumamente importante pa bo, pero tambe un periodo di hopi stress. I mi sa esei. Personanan ku no konosé mi, ami ta Juffrouw Haley, un coach pa hóben, i pa yuda bo mi a entrevistá vários dosente, hasiendo nan dos pregunta. Pregunta number 1. Kiko ta e konsehonan ku nan por duna bo pa bo por prepará den e periodo aki mas mihó ku ta posibel? I pregunta number 2. Kiko ta foutnan ku alumnonan sa kometé den èksamen pa abo alumno no kometé nan? Bon, pa spañó mi ta kere, anto esaki ta konta tambe pa otro vaknan kaminda ku bo tin tekstverklaring. Mi ta kere kos di mas mas importante ta pa bo yega deskansá, nos ta bisa, no? Ke men sòru pa bo ta tin un bon nachtrust, drumi trempan e anochi anterior, di manera ku bo sa ku bo mente ta fresh. No keda train èksamen te na laatste moment pensando ku esei lo mak uit. Gewoon sosegá, sòru pa bo mente ta fresh meinta. Pa loke ta trata aanpak di e tekst mes, ora ku bo a ñe bo dilanti ei, blader even er doorheen. No kuminsá ranka sali lesa e promé tekst, men even bladeren, check om hoeveel teksten gaat het, kua ta e tekstonan largu, kua ta e tekstonan mas kòrtiku. Dus haña eigenlijk pa bo mes un bon feel kon e tempu ta bai. Por ta tin un tekst ku ègt ta hala bo atenshon tambe ku bo ta bisa, "Hey, dit wil ik als eerste doen." Dat mag allemaal. E trahamentu di e teksto ta ègt segun abo su tempu, tempo i tur esakinan. Pues ik zou zeggen, doe dat eerst even. Pone bo mes tambe at ease. Verder, na momento ku bo ta kuminsá ku un teksto, bai esaki eigenlijk fe den onderbouwklassenan, e pida palabra mágiko "voorspellen". Purba di wak na e título, tussenkopjes, afbeeldingen, waarover gaat deze tekst eigenlijk. Ke men purba di antisipá, pensa un tiki mee kaba kiko lo ta pa e por bini den e tekst. Verder, let op tambe si tin footnote. Footnotes ta loke ku nos ta yama eigenlijk, of ora bo mira e numbernan tras di un palabra, anto abou di e página, bo ta mira splikashon di e number ei. Kisas ta importante pa bo schrijf het even over na e palabra en kuestion òf kaminda bo tin ku us'é, di manera ku ora ku bo ta bezig ku bo tekst, bo no mester bai buska e ora, bo por gewoon lees door. Verder, importante ta segun ku bo ta lesa e tekst. Mi sa ku den pasado nos tabatin mag di usa highlight stiften, segun mi niet meer. Pero bo tin mag di usa semper bo potlood. I men kaminda bo ta bisa, "Hey, tin kosnan importante ku mi ta mira akinan, ku lo mi tin gana di onderstreep, ku lo mi tin gana di toch ja, indiká un tiki pa aki ratu ora ku mi ta buskando informashon e t'ei un tiki duidelijk pa mi." Bo mag onderstreep ku bo potlood. Nos ta bisa buska e kernzinnennan, purba per alinea di wak ku bo mes. Un kernzin, nos ta bisa, ta e zin ku ta duna eigenlijk e esensia dje alinea. Bo sa ke men bo por bisa e samenvatting dje alinea, tur loke ta wòrdu bisá den alinea den e zin ei e ta. Anto eigenlijk tur alinea tine. Si bo tin tur bo kernzinnennan, e ta yuda bo komprondé mas mihó tambe waarover de hele tekst gaat, kon e indeling di e tekst ta, kon nan a opta dus pa hasi e indeling, ki ta bin promé, ki ta bin despues, etcetera. Esei ta yuda bo tambe rekonosé e diferensha entre loke nos ta yama hoofdzaak en bijzaak den un tekst. Na momento ku den un alinea bo por saka afó, "Hey, esaki ta e zin ku ta duna eigenlijk informashon di mas importante den e alinea aki," bo a saka tambe pa bo mes kiko ta e hoofdzaak, e kos di mas importante ora ei i nan. Anto kiko ta kosnan ku kisas ta informashon gewoon leuk erbij, pero no nesesariamente ta informashon importante pa bo por komprondé e tekst. Als laatste, pa loke ta trata tips, importante mi ta kere tambe ta pa bo ta dominá bo señalwoordennan. Señalwoorden ta palabranan ku eigenlijk ta bisa bo kiko zinnennan òf alineanan tin te maken ku otro. Ke men e ta yuda bo konektá, komprondé di ki manera e alinea aki ku esun otro ta verbonden. Ke men ki ta pasa akinan eigenlijk den e teksto. Ke men bo por haña bo ku señalwoorden di enumeracion, manera nos ta bisa na spañó. Ke men esakinan e intenshon ta pa duna pone algu den sekuensha ku volgorde. Bo ta haña Bo sa parti na manera en primer lugar, en segundo lugar, ademas, ke men ta palabranan tur ku ta geef aan ku hey, bo ta bezig ku un nou Holandes nos bisa opsomming, hè, ke men di argumentonan, di voorbeeldennan, noem het maar op. Bo tin palabranan ku ta indiká, por ehèmpel, un kontradikshon, pero al kontrario, ke men ta palabranan ku ora bo lesa nan, e ta bisa bo kaba eigenlijk awor aki algu kontrali ta bai wòrdu bisá for loke a kaba di wòrdu bisá. E ke men e ta, si bo ta dominá sin awor, mester bo tin tambe pa komparashon, eksplikashon, resumen, konklushon. Si bo por rekonosé e tipo di palabranan ei, e ta yuda bo tambe e ora strukturá, ke men nos a papia ora di e kernzinnennan, dan heb je het stukje signaalwoorden. Bo por eigenlijk connect pa bo mes op een kortere manier. Waar gaat deze tekst over? Kiko ta e kosnan di mas importante? Anto ku preguntanan wòrdu hasí e ora tambe, kisas muchu mas fásil pa bo por realmente kontestá. Anto, e begrip e ora ei di e teksto, bo tin un tiki mas sigur tambe, mi ta kere ku pa komprendé mas mihó. Bon, si mi tin ku menshoná e foutnan mas kometé, mi ke kuminsá ku e promé fout. Nos ta importante pa nos komprendé. Het gaat om tekstverklaring, anto mi ta bisa mi alumnonan semper tende kishonan. Tur e preguntanan ku ta wòrdu hasí aki e kontesta t'ei den e teksto. Bo por tarda pa hañ'é, e por parse ku e no t'ei, pero e t'ei. Ke men importante ta pa bo komprendé e ora ei kiko ta wòrdu puntrá na mi. Si bo ta komprendé bon kiko e pregunta ta, anto bo tin sigur tambe ku bo por kontestá e pregunta bon. Ke men purba komprendé preguntanan. Ke men si den e pregunta tin un palabra ku bo no ta ke men einan ami lo sugerí tambe usa woordenboek si bo tin mester na e momento ei, di manera ku bo sa sigur ku e pregunta ku ta wòrdu hasí e ta duidelijk hasí na bo. Un otro fout, mi no ke yam'é fout, pero si un valkuil ku nos ta kaya den hopi bia ta nos tin e dikshonarionan, anto nos ta kuminsá buska palabra. Palabranan tin ora ku asta bo tabata sa, pero awor aki bo ta lesando e tèks, anto dor ku bo a kuminsá buska palabra, mi no sa kiko e ta ku nos ser humano, pero una bes bo kuminsá buska palabra, e trend di sigui buska palabra òf di no ta komprendé bon mas, ta e ta bira un problema. Oké, ma bo ta ripará ku alumnonan ku ta kuminsá usa e woordenboek overmatig ta pèrdè hopi tempu tambe den e uso dje woordenboek. Sigur sigur purba di usa e woordenboek, pero purba di balans'é. Ke men op gegeven moment si bo ripará tambe ku mi ta buskando demasiado palabra, mi a oefen den klas, anto hopi biaha ora nos oefen den klas nos no ta oefen ku e woordenboek erbij. Mi ta bisa, hey, tekstnan ku mi tabata traha den klas mi tabata por a komprondé. Nos sa entretanto tambe di strategianan pa yuda bo interpretá loke bo ta lesa, ounke ku bo no sa tur palabra, e no ta nesesario tampoko komprondé delaster un palabra pa bo sa di kiko un teksto ta trata. I ora ta gewoon e konteksto, bo mes por saka afó, ke men purba di evitá dikshonario di mas. Balans'é natuurlik, anto si tin palabranan ku bo ta bisa, no, esaki ta ègt un palabra kompliká òf buska e palabra e ora. Nos tin e ora ei tambe e parti di kòntròle di bo tèkstnan. Bo ta kaba di traha un tèkst, anto ta importante pa bo por bai bin bèk. Te men, segun ku bo ta traha tèkst, si bo ta sinti ku tin un pregunta ku ègt even bo no ta kòm eruit, pone un kruisje, òf desnoods si bo ta si ta duda bo ta duda, pone bo kontestanan ku bo ta duda den dje riba bo antwoordblad. Ku potlood naturalmente, pone un kruisje nan, anto duna bo mes e tempu ora bo kaba di bai bèk e ora ei riba e preguntanan ei ku kisas a tene bo un tiki mas. Purba di no keda pegá riba preguntanan ku even bo ta bo ta sinti ku no ta bai. Pasobra bia keda pegá riba e puntanan por demotivá bo tambe, duna bo e idea ku manera e tèkst aki ta bayendo hopi hopi malu, kaminda ku por ta e next tekst ku bo traha, lo bo a ervara ku, hey, het gaat weer goed. Ke men duna bo mes espasio tambe, even e tekst aki niet, of ja, gewoon e no ta leg bo un tiki, manera nos a bisa na komienso, bo por skohe bo sekuensha ku bo ke traha aden. Pues, si den kaso ku bo ta bisa, no, het gaat hier even niet, bai bo bin bèk, kontrolá. Shona, nos tin tempu di sobra den e èksamennan aki, anto nos ta mira ku tòg hopi bia alumnonan ta traha, lanta, bai, entregá. Nos ta komprendé ku nos ta pidi masha masha hopi mes di bo, ta un lange zet, pero kere mi ku ora bo sali ei, bo no por hasi nada mas, bo no por kambia nada mas. Dus si ta nesesario, zou ik zeggen, tuma even un pauze pa bo mes, wak pafó un ratu, wak fe bentana, sinta bo observá numa ki ta pasando pafó di klas. Laga bo mente bai un ratu for loke bo ta bezig kuné, anto kaba bo ta bole kontrolá, usa bo tempu. Ke men na momento ku bo bai bèk tambe e ora i kontrolá bo tèkstnan, tuma e pauze ei promé ku bo bai kontrolá. Duna bo mente e espasio pa lesa e tèkst bèk sin e informashon ta hopi hopi fresku òf hopi hopi nèt nèt bo a kabi lesa bo ta bolbe lesa. Ya. Anto por último, mi ta anto esaki ta un fout ku òf fout, un valkuil atrobe ku hopi bia netamente alumnonan ku ta dominá e idioma hopi hopi bon ta hasi, namelijk nan ta interpretá. Ora bo ta lesa un teksto, kòrda nos a bisa na komienso, tur kontesta ta den e teksto. Tin ora, netamente ora ku bo ta komprendé e idioma hopi bon, den bo mente bo ta bai mas leu ku informashon ku bo ta haña. Bo mes ta trek sierto konklushonnan, siendo ku esei no a wòrdu menshoná niun kaminda den e teksto, abo mes ta sigui pensa bai, anto kisas den mundu real bo kontesta lo tabata bon tambe, pero si e no ta wòrdu menshoná als zodanig den e tekst, e ta fout. Het gaat om tekstverklaring, purba tene bo mes tambe echt na kiko ta wòrdu puntrá, kiko e teksto ta bisa, esei tin ku hiba bo na bo kontesta finalmente.